mwancho murigeria asense mega ya kabere mesema yakuru ensoko ensa emo biyamana soko gendra gosanga na into na bono togosika bosia soro botero kubwatia abamenyi benyumba ya Bosaragei bokegeni kurwase bunge ya North Mugirango nigo bona sobo mobesokire na komwa hokobo na koeria eira yo gucha kumusira omubungo mokoro wensemeyo Joseph Kiangoi aseganga yayo kuriyo obujumbe bwe bunge ya North Mugirango bagokwa na asense moya ikonge nigo batebirenga amagendro taraikiranigwa buya ase bunge yo asense moya Kiangoi nigo bona mochiri oboraibora obono anemono hase obobagi wechibasari murikito Steven Nyariki agotumanya senchero bwikira Nigo enyumba ya Bosaragei bokegeni yabeire yabango mono wesokia komosira eganga yomubungo mokorono tiborabu moske Joseph Kiangoi asokoboria oborai bekrokyo bojumbe na inde asomwako 2027 Kiangoi abunkuru bunya kuru bokegeni Bosaragei bokegeni kyagera tuli kinyumbanya isaga intwe twerure ukiase Kiangoi bono nabo twagiri igo twateana tuta baki tutamwiterenga tutamuondoa tutamtoa tutampeleka ndune vijana ambao tutete viongozi bako chigotokorera tutete viongozi ambao bakwenda gari bakora bossing tutete bosses tutete viongozi bire abarai abagotokorera igaiga buna torega tokorta nje school tore school ndobwatino abande mbari bakore the form for batabwati asbaho koraki bayiboli batabwati base ko bajoin asigete bangu wancha tonyore kiongozi yego torera ronegi vocational centers tonyara go abanafunzi baito banyara bagoso and then tuze dumondo kwenda parliament atokonyeto gwimindo biche ko jaga ise storuete dali mondo kwenda ko wamsite biro ya parliament dosenaki ese ngikitote ese nyamo ko wanta kwanekere kioni gokobomo bereire ngamba gochegwanja esero asikurende barachegwanja omorayo rache kobaga kobakora magendro anemono wase bunge yu ya North Mugirango wakire Kiangoi yuto chikura ndoto getina ende goje kogenda kona bali bako ngoni na 200 wachana na 200 moroche ndotole meire ebintu ne binge doje twangani na 200 ebintu byo gunga igobona twai 200 abana barikirwe gobona mbado mararikwe beto beto muntu gotokorera buna ariko kora Kiangoi yakorete ko litangani nenda tokorera bona muno toji bomoira one time to tena Kiangoi power abasa mbono nana tewesa sawa kabali baito sawa tata bali utwa ingo ku 200 yitira abana baito nigekerekyo boigo bamochirie bokongu ogotabo boikirano kwa magendro ase bunge ya North Mugirango igento bagoteba nga nengakiye ikire oborai bochenchiwe no ugo jage umongna ko ende chiro lakini chote iyo abangi nam ejo mobwate abanga ejiro mobwate ejombe twarosire torega iga one time two time twarosire abaiboli abaito mwanjo tosoma nani toberesko mwanjo toberesko tobwatsisiko chanayo amoma bumwalimu weseko and with 2 years experience lakini sikoni asense moyo moske Joseph Kiangoi niga momojiri omubunga wa North Mugirango moske Nyamoko ase bobagiwe pasari omujumbo ino nagenda ase ediria ensoko agatebana igira komu kumanyana na tukajigotema goetera sawa chibwe gara torra abantu barabataka tukanyoa ege bwato bokolikanugete nabone gasinya konyora na cyo kumanyo mutaka no munda no roi na tukatebana kira abantu bonsi batika bapulaye omujumbo omenyete ase constituency asochorire na kiora asinyuko manya abantu bawo nigekerekyo moske Joseph Kiangoi asabira abamenyi bebunge ya North Mugirango wachora barai bari bakinire tororo baria babwato bumanyi amakongu aria abantu bagwetera bari ase bunge yo nande buna twakwana moje moinyore mwara abantu ngaibakinirete onyo muntu kinirete takinirete sito maate gaiga disagwe ya sito mwegura batembi onye toki ne dirisa buya sito maata
kuwakinete kusembora bumaiga ayeto kumanya mangana wakomwa kama Stephen Nyarikie Monde, Ensoko TV, Ikonge North Mogirango, e county ya Nyamira.